Kuserahken geluhku, ukur ras perbahanenku, geluhku Kam si mada. Kempak Jesus kerinana, geluhku Kam si mada. Kempak Jesus kerinana, geluhku Kam si mada. Tanku erdahin man Tuhan, nahengku ngikut Ia. Mataku natap man Jesus, si kupujiken Ia. Kempak Jesus kerinana, si kupujiken Ia. Kempak Jesus kerinana, si kupujiken Ia. Kekelengen Tuhan, mari ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Surga, ipernegeh kami Tuhan puji-pujin kami man baNdu. Keleng ateNdu kepe la pernah nadingken kami. Enggo sikap kami Tuhan begi kataNdu, ngerana Kam Bapa, maka kataNdu e jadi gegeh i bas kami guna jadi terang ras sira i doni enda. I bas gelar Tuhan kami Jesus Kristus ertoto kami. Amin. Kekelengen Tuhan, kata Dibata si jadi palas i bas renungenta wari enda ibuat i bas Kitab Kolose. Kitab Kolose 3 ayat 23 bage katana, "Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus tempa-tempa kap erdahin guna Tuhan, labo guna manusia." Kekelengen Tuhan, kekelengen Dibata, kata enda ngatakenca man banta, firman enda ngatakenca man banta bahwa semua pekerjaan yang dilakukan secara sah dan benar adalah panggilan dari Tuhan. Tidak ada pekerjaan yang sah begitu rendah untuk dihina, atau tidak ada pekerjaan yang sah begitu tinggi untuk dipuja-puji. Di mata Allah, semua pekerjaan yang sah, yang dilakukan dengan benar, tutus, e enggo kemuliaan bagi Dibata. E enggo bentuk panggilan Tuhan man banta. Bapa gerejata, Johannes Calvin, ngatakenca bahwa semua pekerjaan yang dilakukan dengan benar dan sah, e panggilan arah Tuhan. Calvin menolak pandangan maka pekerjaan panggilan e terjeng jadi pendeta ras pertua diaken ngenca. Itolak Calvin kal pandangan si bage. Jadi apapun kita, pekerjaan apapun yang kita lakukan secara itu sah, adi tutus silakoken, e enggo pekerjaan panggilan Tuhan. Adi aron dahinta, jadi aron si tutus, i ja tatap kalak bagas-te termulia gelar Dibata. Adi jadi pejabat kita, jadi pejabat si tutus, keputusan-keputusan si buat i bas ruang rapatta, i bas ruang sidangta, seharusnya mendatangkan kebaikan bagi rakyat. E enggo panggilan arah Dibata. Adi jadi aparatur negara kita, pedang si ibereken negara man banta, seharusnya sipake guna melindungi dan mengayomi rakyat. E enggo pekerjaan panggilan dari Tuhan. Adi jadi pengusaha kita, adi tutus dan benar, janah ngerehken kiniulin bagi jelma si nterem dahinta, e enggo panggilan pekerjaan dari Tuhan. Semua pekerjaan kita yang dilakukan dengan benar mencerminkan keadilan kasih Tuhan. Kam sudah dipanggil untuk pekerjaan itu dan kam diutus oleh Allah ke dalam pekerjaan itu. Selamat bekerja. Selamat dipanggil di ladang Tuhan sebagai apapun kam. Amin. Ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Surga, Kupeseh kami kataNdu, Bapa. KataNdu e jadi geluh i bas kami, ncidahken keleng ateNdu arah pendahin si ilakoken kami tengah-tengah doni enda. I bas gelar Tuhan kami Jesus Kristus, ertoto kami. Amin. Salam marturia, tetap erberita.